Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le tehꞈ, Eˇliˇsehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ tan tcuh kaˍ paˍ te tuˬ nawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Eˇliˇsehˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ awˬ pon prophet Eˇliˇsehˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ na hpawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve haiˬ ve jawˇmawˇ tiˉ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˉ hoꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon, te luˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇliˇsehˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ leh, Eˇliˇyaꞈ awˬ tan kanˉ k'awꞈ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇsehˇ yawˇ maˍ gaˇ sheˆ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ maˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon Eˇliˇsehˇ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Eˇliˇsehˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ BC 876 hk'awꞈ te leh 797 hk'awꞈ, aˬ laˬ hk'e 70 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ te taˉ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇsehˇ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ Eˇliˇsehˇ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ maˇ yuˬ hk'awꞈ-e sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ geh aˬ htoꞈ ma lawˬ gaˇ le k'oˆ ve. Chi pa taw Eˇliˇsehˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ve kanˉ nawˬ awˬ tan G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon nawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ peꞈ laˇ k'oˆ ve chi Laˇ huˍ hkawˇ chi hk'e ceh k'oˆ a ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na ve Kaˇlaˇ hpu maˇ k'oˆ ma ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ nyi htaˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ nyiˇ pun, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ a ve kanˇ paˆ ve nyiˇ pun ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Eˇliˇsehˇ chi awˬ chi hk'e te lawˬ ve hk'a shuˍ, Eˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ anˇ tuˬ ve awˬ heˆ awˬ leuˉ k'awꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ mawˬ jaw ve anˇ tuˬ ve awˬ heˆ suhˍ ceuˬ ceh tiˉ te taˍ ve htawˇ, Eˇliˇsehˇ lehˬ anˇ tuˬ ve awˬ heˆ 14 ceuˬ hk'a gaˬ te ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Eˇliˇsehˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Suˇriˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha vawˆ ciˇ taˍ ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o te maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ leh le, chaw yaˇ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ, chaw yaˇ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Eˇliˇsehˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ hui hui ve kanˉ maˇ te kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ heˆ laiˉ ceuˬ Eˇliˇsehˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, Eˇliˇsehˇ te taˍ ve anˇ tuˬ ve awˬ heˆ 14 ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ k'awꞈ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ shaˍ laꞈ Eˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha hk'aˬ lo le k'oˆ leh, Eˇliˇyaꞈ ve aˉ poꞈ htaꞈ cuˇ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ dawˇ a htaˇ, cawˬ hk'aw lo nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, yawˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hpanˍ tawˆ la ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˇ ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ chi ve htaꞈ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ jaˇ lo cawˬ ve hk'aˇ ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ chi ve htaꞈ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ yaˇ shawˆ e ve tiˉ k'ai ve pa taw, Eˇliˇshehˇ lehˬ hkeh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ keu leh, aˉ lehꞈ te leh naˍ bawˍ hk'aw keu piˇ leh, k'awꞈ mehˍ la tcuh piˇ ve pa taw, naˍ bawˍ chi htaꞈ dawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ maˇ k'awꞈ shawˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi ve teˇ nyi le le chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o g'a hpuˇ puiˉ ve, ca k'awꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 42 g'aˇ htaꞈ Yehˬ miˉ tawꞈ awˬ ma peuˬ nyiˇ hkeh laˬ leh cheꞈ caˇ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ taw cawˬ ve hk'a shuˍ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve awˬ taw cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma jeˬ chaˇ ve a maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ shawˍ k'ai k'oˆ laˇ htaˇ, Shaˍlonˍ muꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ ca hpoˆ tcuh leh shaˍ cu hk'a biˇ hpehꞈ la tcuh piˇ leh k'awꞈ hawˉ shaiˍ tcuh ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'o, shuˉ neˍ ve hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma, sha hteˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, yuˇ yehˬ hk'a hk'aw a htoꞈ ma lawˬ le, yaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ oˇ ve uiˍ la leh teˇ nyi gaˬ leh yaˇ paˍ oˇ ve chi k'awꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˇshehˇ chi awˬ yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve chaw suhˍ ma teˇ maˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Eˇliˇshehˇ geh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ te caˇ te g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na hk'a biˇ chehˇ keu ve chi awˬ tawꞈ ma hpehꞈ leh caˇ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ lehˬ oˇ kaˬ lo caˬ hk'a mui a ciˉ k'awꞈ hkaˆ keu piˇ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ caˇ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn. Hkaoˍmonˇ nyiˇ chi shiˍ leh iˉ shiˍ a ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ 100 g'aˇ htaꞈ hk'a bvuhˇ caˇ tcuh leh awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve awˬ lawn. Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ bon choˆ Neˍmaˍ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve htaꞈ gu na-e piˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo gu na-e piˇ ve, k'o k'o Eˇliˇshehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shu ve ciˇ ceˇ ngaˬ leh iˉ kaˆ hk'aw, iˉ kaˆ paˇ awˬ suhˉ cehˬ tu chehˇ htaˇ, ciˇ ceˇ chi k'ehˆ tawˆ-e leh iˉ kaˆ hk'aw ce loꞈ-e ve, Eˇliˇshehˇ awˬ suhˉ k'aˉ teˇ maˬ chaw keu leh baˬ keu piˇ-a htaˇ, ciˇ ceˇ chi awˬ htaꞈ hk'oˆ tawˆ la ve k'oˆ ve awˬ lawn leh awˬ hk'aw leh, Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ chi ve htaꞈ Suˇriˆ chaw ca jaˆ bawˆ k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ jaˆ bawˆ-a te kaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇshehˇ teˇ htoꞈ piˇ pa taw, Eˇliˇshehˇ chehˇ kuiˬ lo dawˇ tanˍ ve lo, Suˇriˆ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ca caw hoˆ la ve hk'a biˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi kawˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve leuˉ leh maˇ ve yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ leh nyi tcuh htaˇ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo G'uiˬsha ve iˉ mvuhˇ lawˬ awˬ moˍ lonˉ hk'a g'a mawˬ hk'a biˇ g'a mawˬ tcuh ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ geh lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh mehˆ cuˉ tcuh leh Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'ai leh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'o Saˍmaˍriˆ venˇ chi ve meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, shawˉ pawˍ naꞈ ve k'o meuꞈ ve kaˆ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ cawˬ ve, Aˍsuˇriˆ chaw hui maꞈ moˍ maꞈ cuˇ 185000 g'aˇ teˇ haˉ ma awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpaw k'ai peuˬ leh suh k'ai peuˬ leh, yawˇ ve jeh kuiˬ lo hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ caˇ tuˬ caˇ yuˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ lawn, anˇ tuˬ awˬ heˆ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Eˇliˇshehˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ hk'e caw caw uiˍ jaˇ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve yehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ lehˬ, awˬ na hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ bon kanˉ te ve awˬ laꞈ hk'e awˬ yanˇ 50 hk'awꞈ hk'e maw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 70 hk'awꞈ k'o la, awˬ yanˇ 50 hk'awꞈ hk'e yawˇ prophet te ve yoˬ. Jawˇmawˇ hkawꞈ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ prophet te taˍ ve le. Jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ co-e, Aˍtaˍzeˆ awˬ co-e, Yeˍhawˇraˍ awˬ co-e, Yeˍhuˆ awˬ co-e, Yawˇhkaˆ awˬ co-e, Yeˍyawˇshaˆ awˬ co-e, jawˇmawˇ hkawꞈ co-e hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve prophet te taˍ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇshehˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve awˬ leh meuˇ yawˇ naˬ jaˇ ve pa taw suh ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw Eˇliˇshehˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇshehˇ htaꞈ Eˇliˇyaꞈ ca kuˬ la htaˇ yawˇ ti mi mehˇ chehˇ ve, ti mi mehˇ chehˇ ve nuˇ oˇ ve htaꞈ dawˆ leh, bon te leh caˍ piˇ taw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˇyaꞈ hk'aˇ suh yawˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi a. Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ dawˇ guiˇ chehˇ tuˬ, yawˇ nyi ma haˍ chehˇ tuˬ ve maˇ cawˬ aˉ tcuh. Nuˇ aꞈ kaꞈ te leh awˬ bon te leh hk'a peu-eˬ caˍ piˇ taw piˇ leh hk'a peu-eˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aˇ suh yawˇ k'ai ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'o, chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a peu-eˬ baˬ ve aꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ maˇ k'oˆ, geuꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve. Maꞈhtehˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ htaˇ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve hk'a peu-eˬ g'a teh baˬ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, hk'a biˇ hk'a lawꞈ chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon, ngaˬ hui miˇ yaˇ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve awˬ pon, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ to nyi ma co awˬ g'awˇ shaˉ hk'a peu-eˬ tuˬ keu tiˆ keu leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ htaˇ, chiˇ aꞈ piˇ leh laꞈ sheh awˬ che peu leh tsuhˆ te a sheˍ laˇ le. Ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ keu ve kaꞈ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo tanˇ piˇ keu piˇ ve yoˬ. Hpu taˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui chi hk'e taˇ yehˇ mehˍ, oˇ hk'e taˇ yehˇ mehˍ k'o k'oˆ k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma a shuˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hpu keu awˬ keu piˇ leh oˇ keu a ve k'awꞈ tsuhˆ te sheˍ ve, ngaˬ hui a loˍ hk'a shuˍ tiˉ k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ ca tawˆ ve yoˬ. Ca taw chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve lehˬ hk'a peu-eˬ baˬ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi-oˬ ve, hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. A shu yawˇ ve a loˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve lehˬ, awˬ shaꞈ laꞈ geh hk'a henˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, a shu yawˇ awˬ to leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ lehˬ, Eˇliˇyaꞈ geh lo ve kanˇ paˆ nyiˇ pun htaꞈ yawˇ lawˬ yuˬ ve, kanˇ paˆ nyiˇ pun htaꞈ yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ve hk'e le oˇ ve nyiˇ pun hk'a biˇ yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ yehˇ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 14:12 awˬ hk'aw, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ htawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve naˉ, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ ngaˬ hui te g'a tuˬ le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ ngaˬ te ve aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Eˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ Eˇliˇshehˇ lehˬ nyiˇ pun te ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo kanˉ te taˍ ve shaꞈ shaꞈ naꞈ kanˉ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nyiˇ pun nyiˇ pun te leh te maˇ tuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Te yawehˇ ve maˇ hpehꞈ. G'a te yawehˇ ve k'o hk'aˬ hk'e te leh meuˇ gaˬ awˬ shuˉ ehˍ chi g'ehˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a te uiˍ la piˇ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ te shaˍ k'o yawˇ k'ai, shaˍ te shaˍ k'o i k'ai-oˬ le. Ngaˬ hui shaˍ te shaˍ i k'ai ve, shaˍ te shaˍ yawˇ k'ai ve, shaˍ te shaˍ k'o chi g'uiˇ chi g'ehˇ hpehꞈ, shaˍ te shaˍ k'o paˇ k'ai ve k'oˆ ve, maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ chaw shaˍ te shaˍ g'aˬ te g'aˬ g'a uiˍ la piˇ ve yoˬ. G'a te maˇ la piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve aꞈ kehˉ uiˍ ve kaꞈ yawˇ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e internet awˬ co-e, social media awˬ co-e, mvuhˇ haw hk'aw lo bon kanˉ te g'a ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo bon kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te laˬ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Leuˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh uiˍ leh te k'ai, awˬ to pui k'ai leh te ve cawˬ ve, mvuhˇ haw hk'aw lo awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te ve kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo te ve cawˬ ve, kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ g'a te uiˍ la piˇ tuˬ ve tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Eˇliˇshehˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Eˇliˇshehˇ te ve kanˉ lehˬ, Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ shuˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, mvuhˇ toˍ miˬ toˍ jaˇ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ cawˇ ve, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ shehˆ nyiˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ laˇ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ naˍ bawˬ hk'e ceh ve, awˬ chiˇ mvuhꞈ hk'u teˇ hpaˍ hk'e ceh ve, ciˉ ce mehˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ ve, teˇ nyi le le chaw yaˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, Eˇliˇshehˇ a yeˇ hk'a leh yuˬ leh anˇ tuˬ hpehꞈ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve, shaˉ naˆ k'ai ve, shu htaꞈ tawˇ yaw ve, naꞈ uˉ te ve, te jawˇ muiˬ ve teˇ hpaˍ ceh awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi awˬ te jawˇ muiˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te kaꞈ te, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh, hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ ga kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga, g'aˇ ga tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a. Oˇ uiˍ jaˇ ve teˇ taˇ dawˇ nyi. I jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ, i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ htehꞈ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a tuˬ ve yoˬ le. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Te g'a te maˇ g'a taˍ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve ceh ngaˬ hui g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ. Chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, teˇ chiˉ kaꞈ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, te jaw meuˍ ve hk'e ceh ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ jaˇ ve maˇ te jaw meuˍ ve aˬ htuˇ special พิเศษ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te ve hk'e le, teˇ nyi le le te jaw meuˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ kaꞈ bon lawˬ a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ htaꞈ mawˬ tcuh ve, Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ cuˇ tcuh ve uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve hk'e, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ chiˇ mvuh hk'u awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ tuˬ k'awꞈ te piˇ ve hk'a gaˬ kaꞈ, Eˇliˇshehˇ awˬ to te taˍ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ te g'a piˇ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve teˇ nyi le le te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te g'a ve chaw hpehꞈ piˇ. Eˇliˇshehˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ leh chaw laiˉ g'aˇ awˬ pon teˇ nyi le le loˍ ve htaꞈ ga piˇ g'a ve G'uiˬsha ve prophet hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ te g'a piˇ. Teꞈ chiˉ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve kanˉ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ lehˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai piˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hkuiˉ piˍ leh ngaˬ hui ve laꞈ sheh teˇ maˬ le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh bawˬ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ g'uˇ suhˍ lo beuˆ peuˬ caꞈ peuˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo nawˬ kanˉ te k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ hteuˇ jaˇ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ sheh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te taˍ laˇ sheˍ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkui htiˆ puˍ paiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh hoˆ beh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˬ tehꞈ yaꞈ nyi ve awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ aˬ pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ caˇ mehˍ nawˬ behˬ ve awˬ bon, shiˉ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha awˬ pon dawˇ sha ha lehˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma yeˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ laˇ leh, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ pa taw loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh te toˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ uiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ yawˇ peuˬ ve nyi ma shiˍ cawˬ piˇ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, nawˬ g'a yuˬ leh g'a te ve kaꞈ hk'aw, Awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ mehˍ. Nawˬ ve co ha g'a ceh kuiˬ ceh kuiˬ lo k'ai ve yehˬ teˇ yanˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ hk'a cawˬ tuˬ cawˬ piˇ lo baˬ piˇ, Jawˇmawˇ hkui miˬguiˬ miˬguiˬ yaꞈ htaˇ ve awˬ ve awˬ lawn, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaˇ hto piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ k'oˆ k'ai piˇ, nawˬ co ha g'a ceh kuiˬ lo k'ai htaˇ, yawˇ ve toꞈ laˇ hoˉ nawˬ g'a ceh htaˇ, daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'a cawˬ zuhꞈ baˬ piˇ. piˇ. Nawˬ ve co ha g'a ceh te ceh kuiˬ lo k'ai te yaˇ te yaˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ htaꞈ chaw zuhꞈ bawˬ piˇ lo bawˬ piˇ, Jawˇmawˇ hkawˇ ve Hkriꞈ ve g'uiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ leh awˬ lawn, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ htaˇ, Jawˇmawˇ nawˬ po a shu uˉ tcuhˍ hk'aw, yawˇ awˬ to htaꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'a cawˬ zuhꞈ baˬ piˇ. Nawˬ ve co ha g'a ceh te ceh kuiˬ lo k'ai te yaˇ te yaˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ htaꞈ chaw zuhꞈ bawˬ piˇ lo bawˬ piˇ, Jawˇmawˇ hkawˇ ve Hkriꞈ ve g'uiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ leh awˬ lawn, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve